Sasibajikelele we-SACP uGqirha Blade Nzimande uzigxeke kabukhali ingxelo zokudendwa kwabasebenzi kumaqumrhu karhulumente kuquka nejelo le-SABC. uNzimande bethetha namalungu olutsha lwamakomanisi ngelokuqaphela inyanga yolutsha. Intsholongwane ye-corona negqugqisa kwihlabathi jikelele ikhokelele ekubeni zibe ninzi iingxaki ezijongene neli lizwe. Emva kwenyanga ezintathu uMzantsi Afrika nawo unale ntsholongwane, kodwa uninzi lwabantu luza kuphulukana nemisebenzi. Usosiba jikelele we-SACP uGqirha Blade Nzimande uthi kunzima ukuqubisana nale ntsholongwane. The struggle against COVID-19 is simultaneously an economic and a social struggle. These three things, as I said at the beginning, cannot be separated. It is therefore important for our young people that in being in front of COVID-19, we are also in fighting COVID-19, we are also in the forefront of fighting these other battles. Nanjengoko intswela-ngqesho iyenye yeengxaki ezijongene neli lizwe, uGqirha Blade Nzimande umemelele kwimibutho yezabasebenzi ekubeni ithethe ngazwinye ekulweni ukuphela kwemisebenzi. We are in particular also calling upon deepening trade union unity, irrespective of federations that they may be affiliated to, as long as they are part of the progressive trade union movement. Workers can no longer fight things like retrenchments being divided. Lo kaNzimande uhlabe ikhwelo nakubemi beli ekubeni kuliwe ukuxhatshazwa kwamanina. Ukwahlabe ikhwelo ekubeni ulutsha luthathele kulo uxanduva lokulwa imingeni ejongene neli lizwe.